Legacy, amandla egazi. Mina ndizothetha ngovuko nomzimba kaKristu. Hallelujah. Sawuqala from verse 1 sehle nayo. Sikufanele amazwi kaThixo libhaliwe kuNcwadi kaYohane. Kaquka ngamashumi amabili besiyaqala. Sonda ukuvuka kaYesu. Verse 1. Phambi komsobomvu ngecawe, uMaria waseMagdala waya engcwabeni. Wafika ilitye lokuvala ingcwaba lisusiwe. Wabaleka waya kuSimoni Petrose. Nalaa mfundi wayethandwa nguYesu wathi kubo, bayithathile inkosi engcwabeni. Asazi apho bayibeke khona. Banduluka ke uPetrose nomnye umfundi lowo baya kufika engcwabeni. Babebaleka kunye. Kodwa omnye umfundi lo wamshiya ngamendu uPetrose. Wafika kuqala engcwabeni. Wathoba nje wabona amalaphu elineni engakhange angene. Wagaleleka noPetrose wangena engcwabeni. Wawabona amalaphu ephansi ilaphu uYesu owayebothwe ngalo inhloko. Walibona lilodwa lisongiwe. Wangena ke naloo mfundi ebefike kuqala engcwabeni. Akukhangela wakholwa. Kaloku babengaliqondi ilizwi lezivalo elithi umelwe ukuba bavuke ekufeni baze ke bagoduka abafundi. Verse 11. uMaria wayeme ngasengcwabeni elila. Esalila njalo wathoba wakhangela engcwabeni. Wabona izithunywa zezulu ezibini zambethe zimhlophe zihleli apho bekukho umzimba kaYesu. Esinye sihleli ngasentloko, esinye sihleli ngasezinyaweni. Zathi ke kuye, ulilela ntoni na? Wathi kuzo, ithathiwe inkosi yam, andazi nokuba ibekwe phi na. Esatsho waguquka wabona uYesu emile. Akaqonda noko ukuba nguYesu. Wathi kuye uYesu, ulilela ntoni na wethu? Ufuna bani? Ecinga ukuba ngumgcini sitiya. Wathi kuye, ndixelele mnumzana, apho umbeke khona ukuba umsusile, ze ndiye kumthabatha. Wathi kuye uYesu, Maria, Maria. Waguqukela kuye wathi kuye ngesiHebhere, Raboni, okokuthi mfundisi. Waza wathi uYesu, sukundibamba kuba ndikenyuki ndiye kubawo. Hamba uye kuxelela abahlobo bam ukuba sendinyuka ndisiya kubawo okwanguyihlo, uThixo wam okwanguThixo wenu. Ke ngoku uMaria waseMagdala waya kubaxelela abafundi ukuba uyibonile inkosi. Waza wabaxelela nomyalezo wayo. Yes. Qhubeka. Ngokuhlanga lomini yecawa, abafundi babehlangene bezivalile iingcango kuba besoyika amaJuda. Wafika uYesu wema phambi kwabo wathi, uqolo malume nani. Eshilo wababonisa izandla zakhe nephango lakhe. Baze bafikelwa luvuyo abafundi bakuyibona inkosi. Waphinda wathi kuba uYesu, uqolo malume nani. Njengokuba ubawe ndithumile mna, nani ndiyanithuma. Akubetshile ke wabaphefumlela. Wayamkela wathi, yamkelani umoya oyingcwele. Bonke abantu enibaxolela izono zabo bayakuxolelwa, kanti bonke ningabaxoleliyo abayi kuxolelwa. uThomasi omnye umfundi wabafundi abalishumi elinambili lokuthiwa nguwele wayengekho phakathi kwabafundi ukufika kaYesu kubo. Ke ngoko abanye abafundi bathi kuye, siyibonile inkosi. Kodwa yena wathi kubo, ndingekababona amanxeba nezikhonkwane ezandleni zayo, ndifake umnwe emanxebeni ayo, nesandla sam ndisifake ephangweni layo, andisoze ndikholwe. Ngecawa elandelayo behlangene kwakhona endlwini abafundi bakaYesu ekho noThomasi. Wafika uYesu iingcango zivaliwe wathi, uqolo malume nani. Waza wathi uThomasi, faka apha umnwe wakho, uzibone izandla zam. Solula isandla sakho usifake ephangweni lam. Yeka ke ukungakholwa oku, kholwa. Waphendula uThomasi wathi kuye, Nkosi yam, Thixo wam. Wathi kuye uYesu, uyakholwa ke kuba undibonile? Hayi uyalo lwabo bakholwa bengandibonanga. Father, this is your word. Siyabulela ngalo linamandla liyaphila. Namhlanje siyalamkela. Maliwenza umsebenzi ogqweleleyo ezimpilweni zethu. Ngegama elihle lenkosi yethu enguYesu Kristu. Hallelujah. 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 Ndifuna unibani hamba namba zalwane. Amen.
Now ndifunda ke le chapter phansi yonke ngoba isinika umfanekiso opheleleyo ngokuvuka kukaKristu neziganeko ezenzekileyo around ukuvuka kukaKristu. Hallelujah. Ndike ndathi ke xa bendiyifunda lento yokufa nokuvuka kukaYesu ndadibana nevesi ethetha I think apha kwiHebrews njengoba bekufundwa le Hebrews nje kule weekend yonke enendawo ethi pha kuyo aba bazalwane ba ngamaqhawe okholo ababuthandanga ubomi babo kangangoba bakoyika I think apha singesithi they did not love their lives so much. Into nayo bakwazile ukubuncama ubomi babo babuncamele ekufeni ngenxa kaKristu. Enye level ke leyo yongazithandi so much that ukwazi ukunikela ubomi bakho for the sake of Christ. Ayinguye wonke umuntu ofikayo kulo level. Siyayihamba nendlela kodwa sifikanga kulo level sonke. Ubudela ubomi bakho, ubuncama ubomi bakho unto death for the sake of Christ. Imbangi yoba singakwazi uyenza yinto ba siyakoyika ukufa. Sikoyika ukufa side sikoyike nangaphezulu koKristu. Xa uweshu Yesu uweshu ukufa. Ukufa kube neweight ngaphezulu koYesu. Yet kwa obubomu nabo ubunikwe nguye. Unako ukunika ubomu, unako ukuthatha ubomu. But wait uyibeke kufeni. Ndiyayihalela uba mhlawumbi ngenye imini ke sifike kule ndawo yokungakoyiki kangaka ukufa. Ndiyayiqonda nami ndi-challenged. Hallelujah. I think olwami uloyiko ke mama uDlamini alukho so much apha ekufeni more than indlela le yokufa. Awuma ngake kuthiwe hayi uvele wacimela uzaya haya ndoyiki nix. Kodwa ungathi awudibene nengozi. Wakhe wakhabalaza. Ukuthi kuyavalwa umuntu. Hallelujah. uYesu ke uzosinika ithemba lento different yoba kanti nokufa oku kuyakwazi ukuthi silent in the presence of God. Uthi kwi Revelations ukufa is the last enemy, chaba lokugqibela nalo luzawuthathwa lushwatyaniswe lugwetywe siphile ubomi obungunaphakade. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyayikholwa phoflet. Ndinayo ngokwento ehalela uchallenge ukholo ngoba ndiye ndiyiqaphela uba kakhuluba siyashumayela kodwa uthi xa lento siyishumayelayo siyithethileyo nathi siyithethe okanye sithethwe yamkele xa kufuneka i-challengewe uyibhaqaba khange uqhazuka ukholwa. Yini sesibile kangaka sishumayela sithi sawujongana nawe ingxaki apha umboba lo mzala kangaqale kwa ukholwa yonke laa nto ubuyithetha khange ingene tu ngene ngapha uphuma ngapha ya. Hallelujah. Glory. Molweni Pascal.
Now masiye ke zwini bazalwane. Ndifuna kuyiqala kule ndawo yoba something happened in the grave. Something happened in the grave. Something happened in the grave. Besides ukufa, something else happened engcwabeni lika Yesu. Zimbini ke izinto endifuna uzibalule. Hallelujah. Eyokuqala into eyenzekileyo edlakeni lika Yesu. Sisimanga soba uMary lo ufikileyo engcwabeni lika Yesu. Ufika akamboni uYesu. But ubona impahla zika Yesu. Impahla uYesu angene nazo engcwabeni zishiyeke engcwabeni. Eze bebotshwe ngazo ngokwabotshwayo efakwa edlakeni ngombathiswa zona. Ufika uMary zithathiwe zasongwa zabekwa phezu kwale ndawo ebeleliswe kuyo, but umzimba awukho. Uthe uMary engekayigqibi naleyo, kwavela ke isithunywa sathetha naye xa yejike enyeka ngemva nangu Yesu. Xa impahla zakhe zibekwe kule ndawo ebeleliswe kuyo, awugqiba avele emva kwakhe uMary, uvele enxibe ntoni? Ntoqala, Yesu unxibe ntoni? Xa izinto ubuzinxityisiwe izezi, kodwa umzimba wakho awusafanga, awusabotshwanga ngazo. Masambeni. Ngoba ndiqinisekile uYesu ebengahambise, but as much as engahambise ezokufa zona impahla uzishiyile engcwabeni. Ndiyasola uba uyovula kwiwardrobe yezulu, ngoba ummangaliso wovuko naxa uvuswa nguThixo ngoKristu Yesu, uzamkelela uYesu, akakulindelanga uThixo uba phinda unxibe impahla zokufa uvuswa. And the uzawuzinxityiswa Yesu impahla azizusuka eshop, zingazusuka mntwini, ngoba ezi zimpahla zovuko zikhutshwa kwiwardrobe yezulu. That is the first miracle after his resurrection. Njoba asuke ngoku ayonxityiswa impahla ezingabonwanga ngabantu basuka phi. Nawe xa uvuswa unxityiswa impahla ezingenziwanga ngamntu. Mhlawumbi ndindiva. Simele sifundise uba ihambo yomntu owamkela uYesu injani. Mele leyo siyenze. But uzawuba sengxakini uba usuke waxhomekeka kwezo mfundiso zodwa. Ngoba imiracle ekufuneka ikwehlele usawukwamkela uYesu yileyo ba wombathiswe zimpahla ezisuke ezulwini. Sizo sizawukwazi ukuduma ubuze bakho. Uyayazi uba nomuntu ongekavuki siyakhawuleza simbone ngempahla zinxibileyo. Anditsho ezi, nditsho ngempahla zinxibileyo.
Amen. Mbona apha uba uzelo umuntu akanxibanga ngoba onxibileyo unezinto azombathiswa nguThixo kungekathethi umuntu phezu kwakhe. Unezinto azombathiswa nguThixo kungekangeni New Believers class kodwa apha enhlizweni libe seliqalile izulu abeqalile umoya ingcwele umfundisa yakumbathisa. Lezinto akazusixelelwa sithi uba yeke unxila ngoku yeke ujola ngoku xa esombathiswa ngumoya ingcwele usuka sibona uba xa ephume ebheke emjolweni usiveze. Xa eyibamba ibhotile yotywala aziveze. Aqoma noma bemphelile uyibamba but indlela endiva ngayo yahlukile ngoku awukathethwa vesi phezu kwa engagqibela ngoku besamkeliswa uYesu. Xikiswe impahla ezintsha zewardrobe phezulu. Eyesibini into ungene uYesu enalomzimba abezalwe ngunina uMaria enawo. Kodwa ndiyasola ngokuba xa ephuma edlakeni akaphumi nawo la mzimba okanye akaphumi isegu la mzimba ulolwahlobe bengene elulo. Hallelujah. Kukho exchange eyenzeka edlakeni. Ivumele nditsho bazalwane zawufika kule ndawo ufika kuyo. Kukho exchange eyenzekileyo edlakeni lakhe uYesu. Ungene with a physical body. But xa ephuma uphuma with the eternal body. Kwi-exchange eyenzekileyo. Why ndizawuthetha nge-eternal body? Wakhe wawubona phi umzimba okwazi ungena emadongeni iminyango ivaliwe? iBhayibhile, he walked through locked doors. Bagqibele engekho abafundi bakhe basuke bambone khona. Nomzimba ubuyolanda ezimpahla zeglory azombathisweyo. Was able to walk, was able to disappear. Want to dibana nababini bahamba bayancokola babheke imouse xa efika suke athi shwaka phakathi kwabo after igcine uthetha nawo. That is not a normal physical body. That is an eternal body. Oh moya ingcwele. Usuke wangena kwinto yasephakathini ephuma engcwabeni. Uphike ngoku lo umzimba ubungene nawe engcwabeni Yesu. There was a transference that happened. uMaria uyomkroba uYesu, balandele noPetros bayokroba bafika umzimba wakhe ngekho. Bekumele uba lo mzimba wakhe angabikho, ngoba what happened at that moment is that ungene uYesu with a physical body, waphuma with an eternal body. But the exchange yayoba nina Maria nani Petros, you are now the body of Christ. Because the body of Christ is no longer physical. Athi ngamakhumsha is metaphysical. Let us tell you.
bazabona bezokhangela umzimba kaYesu abamaziyo bebehamba naye kanti abazange bangongena kwabo kwengcwaba bangamboni. Isizini itshintshile ngoku, ayisekho ngomzimba kaYesu obonakalayo, seyingabo abangumzimba kaKristu. That is what happened in the grave. Yoba, something shifted. What to yes, I no longer need this physical body. Ngoba seyihambile umgama yawusebenza yawugqiba ya encounter ukufa. Where at the point of encountering death, something else was born. Ungaboza uvume uhlala endaweni yokufa kungabi khona ivuka. Ewe kona yifa kwimeko zomntu wakho mdala, yifa ezonweni ukuzithanda kodwa mayibe khona into evukayo. Asingobantu bokufa, singabantu bovuko, singabantu bobomi. Hallelujah. Hallelujah. Nokuthi kungathi uThixo izinto ebendizithanda uzibulele zifile, uvuke ntoni? Vuke ntoni? Ichomi ebengikade ngihamba nazo uThixo ndithe cut off kuzo ngoba nabangenileyo. Vuke ntoni endaweni yakhe? Ngoba singabantu besivukayo. Hallelujah. Glory to Jesus. At that point in time, the disciples had become the body of Christ. So from there, kasithetha ngomzimba kaYesu, asithethi ngomzimba physical, sithetha ngomzimba olibandla. Hallelujah. Glory to Jesus. He is alive. Those were two miracles. Nokuvuka kwakhe akavuke enxibe impahla ezindala, uvuke enxibe impahla ezintsha. Uvuke enxibe impahla ezintsha, uvuke enxibe umzimba omtsha. Yeah. Akasavukeli kulowa umzimba, uvukela kulowa umzimba. Sizawuhamba ngoba khona enye into endifuna niyibone. Uvuka kwakhe akasavukeli kulowa, uvukela kulo. Lo awufi lo umzimba, lo awufi. Ndithi bazalwane, lo mzimba awufi. Ngesi lithe lagama immortal. What makes it immortal? Sithetha ngomzimba who has been in existence for the past 2,000 years. Every generation gets connected to the body. Mamelani bazalwane, yabona phelwandle kwinhlanzi phelandle abathi starfish. Starfish ungasikhupha emanzini. Njengoba sinemilenze emihlanu nje, simsimile ondlela sime ngayo, asinanhloko, asinantoni, si-starfish sinemilenze emihlanu. Ubungayikhawula yonke la milenze. Isimanga se-starfish is that for every nathi boyikhawulayo, isuke uyikhawuleyo ihlume. Ithatha ishape yalento uyikhawula kuyo. Nikhona pho? Ngolo hlobo asifi so sikhawula but siya multiply. Ingxaki yethu is that lento sinayo iya multiplier in every generation.
And usathana kana solution yayo, because every time my mind is so ethi ngiyamkhawula lo mlenze nalo mlenze, usuke lo mlenze nalo khawuleyo, usuke wande uphile uveze into epheleleyo. Hallelujah. Akanayo isolution yethu. Ubebe nayo ngebe singekho lapha namhlanje. 2000 years later sisathi uYesu inkosi, sisathi igazi lakhe linamandla ngoba sikumzimba wakhe. He is indwelling an eternal body. Nobuthofu eshumayela nje angafa ngomso kodwa uzawuvuka omnye uthofu aphinda uYesu inkosi. Ngoku shumayelayo kule yakho generation ubhizi uThixo selelungiselana. As I pick up the baton, ethi uYesu, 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 uYesu izabanjalo athabuye uYesu bekhona bathi useyinkosi. Ngoba ufi lo mzimba akakhathwa amalungu kodwa izawusheka imini. Hallelujah. Wehlika kumzimba ayezalelwe kuwo uMary wangena emzimbeni osithi osaphilayo namhlanje. Hallelujah. Now masibuye ke ngoku sibuyele kwelibali. Ithi ke ngoku iBhayibheli uMary lo uvuke ekuseni uMary uyojonga idlaka likaYesu apho uYesu angcwatyelwe khona. Uba for whatever reason ezinye ke iGospels ubufunda kuMatthew, Mark, Luke, uJohn uyothetha into different. That's why ngifuna ke sifunde yena namhlanje. Abanye bathi ke ababa mama bebesisa izibhayi sibeyoqhola umzimba kaKristu kwenzela uba ungaboli njalo njalo. Ayikhazi ke uJohn ba why uMary evukele edlakeni, but uthi uvuke ngentseni yangexa uMary wabheka edlakeni eyojonga umzimba kaYesu. Xa ifika ufika idlaka livuliwe. Xa ifika idlaka livuliwe apha kuJohn ithi khanga besangena nongena kodwa uvele wabaleka wayokhangela uPetros. Uvele wabaleka wokhangela uPetros, ulibone nje ilitye lisusiwe. Wakugqiba wabaleka wokhangela uPetros. Xa efika kuPetros, uPetros uhleli nomnye umfundi. Underline ithi iBhayibheli the other disciple with no name, the other disciple. Ithi ngesantsi, and this disciple was the one whom the Lord loved. Akanikwa gama. But uPetros nosiyamva yena uba ebekhona kulo uzothethwa naye, but uko lo mfundi ungena gama. Uko le ndoda ingena gama. In fact ke kwale ba ingabi nagama, asazi noba ibingumama, asazi noba ibindoda, asazi noba ibingumntomtsha, asazi noba ibingutata. Into esiyaziyo uba umuntu ebengena gama. Fikuyachaza uMary uba yendifikile phaa idlaka livuliwe. Ithi iBhayibhile yam uMary akajonganga noba ukhona ngaphakathi okanye akekho. Wothuswe nje uba idlaka libe livuliwe. Oh hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Wothuswe babaleka uMary xa efika kuPetros uthi idlaka abe sexhuma uPetros. Hayi bunjani axhume uPetros athathise. And Peter ran, but uthe engekagqibi
uqhuma uPetros beza ezawubaleka uleqedla again. And the other disciple also quickly got up and ran to the grave. Eshiya uPetros ngasenindiva bazalwane. The disciple with no name got up and ran to the grave, outrunning uPetros. Lendoda siyazi ngubani, but amendwayo siyaweva, amandla ebaleka ngawo siyaweva. Isuke yakhuma esitulweni yashiya kwaPetros lowo uyofika edlakeni. Thumo incwele manje izonixelela abazalwane uba kusikwa isizini apho abangazwayo bezawubaleka bashiya abazwayo. Apho abangena amakhama bezawuqhuma ngezantya babaleke beyofika emzimbeni kaKristu abazwayo bengekafiki. Lento sihambana nayo yokukumkani asiyonto kawonke-wonke. Amen. Ayihambi ngengqolo. Mhlawumbe ungayi-understand. Ayihambi ngengqolo, ihamba kwesubmarine. Oh moya, zake zaphume isiprofeto sisithi kwimvuselelo yokugqibela Thixo uzawusebenzisa abantu abangenamagama, uzawusebenzisa abantu abangenambuso zazwayo, kodwa amilise into ezawugqiba umhlaba wonke. Asilindelanga amagama azwayo kule nto. That's why nathi asiphakamisi amagama wethu, ngoba siyayazi uba kuleyethwa ngumoya ingcwele into awabalulekanga kanto. Kuleyethwa ngumoya ingcwele kukho abantu abangenamagama abazawubaleka ngamethu bodlula abanamagama. Njengoba abantu bomhlaba nje bezithanda kangaka izinto eziphakamisa amagama abantu abathile ngathi ngamagama abantu awenza izinto leyo bukumkani. Ufuna ukwaziwa udume ube famous, lahlekile kule. Lahlekile kule. Ubuza abantu into ofuna wena uba mawube mhlungcone wedwa nekhopsi zakho nentoni uba ungumisi banibani wencekukazi, lahlekile kule. Abalena into abonqeni ungene ekhakeni. Into abongani ungene eDhakeni sazi uba bathunywe uyokonyula abantu abaseludakeni. Abalena into abakhathanga sikhundla nakuphakanyiswa ngoba bayazazi uba bathunywe uyolanda abantu abangento. Sabakhupha njani abantu abangento? Uyinto wena ephakamileyo. Uzabonyula njani abantu abaxingileyo? Uhambe highway wena. Ubungena kule yomzimba kaKristu andizazi ezinkonzo ngeke nasithethela, kodwa ndizothi ubungena kwekamzimba kaKristu yobukumkani into. Nami igama lakho. Nami ukuphakanyiswa kwakho. Nathi asivima wonga noba ungathiwa enkosi noba kuthwongo enkosi akho nto isenzela nto kuloo nto. Ngoba namfundo ngenakha ushiya uPetros ekho wabaleka kwaqala kofika yena engcwele.
esingcwabeni kwaqala kofika yena emzimbeni kaKristu. But ndiyithanda kwalapha kuMaria because uMaria uthe sawukroba wathi khona ingxaki nobengekayazi uba iphi ingxaki kodwa wayibona ikhona ingxaki. Kwingxaki ibikhona uMaria idlaka livuliwe. That means umzimba, there has been tampering with the body of Christ. Leseleke ngoku sithetha ngayo esithi when there is a tampering of movement engekho right esisholayo uba khona isandla semfene kulento uMary akahambanga wokwenziti wabiza abahlobo. uMary uhambe waya kwabathandwa nguThixo. Wayobika umhlobo yokhangelo Petros wayobika umhlobo. It is significant lengoba ithi kule ndoda ingazwayo ithi obethandwa nguYesu. That means izinto zobukumkani awuhambi uzirepota nje noba kuphi ukhangela abathandwa nguYesu. When you are talking, mamelani bazalwane, ndinganiva uba nithetha ngezinye izinto zasekuhlaleni naphi. But when it comes to the body of Christ, so hamba uthetha nje noba kuphi. Udaba lomzimba kaYesu ludaba labantu abathandwayo nguThixo. Mhlawumbe ngizamdiva nalapho ukhonza khona sukhawuleza uthatha indaba zomzimba kaKristu uyophunga ngazo iti ngoba ulibele uba lento uthetha ngayo ngumzimba kaKristu. Angalalo buve njani noba uve kabuhlungu kangakanani kodwa avoid into ezakuthethisa ngomzimba kaKristu kubantu abarongo. Eza lento sikuyo sithethwa kwabathandwayo ngoba ujonge ntoni ujonge lento uba kungathi uba konakele kanti nam ndiyongeze konakaleni. Number 2, ugathe into yoba ungathi kanti ucinga uba wena konakele kanti umzimba ushifted. Akukho ingozi ngoba uthi sowuthethile wagqiba wasola waqiniseka ngaloko kanti uburongo yonke loo nto uyithetha ibikuthixo lebe kwi-movement. Khangela iifacts zonke awubuzise ebantwini abarayithi. Ngithandile uMaria. Now xa ifika le ndoda edlakeni ithi iBhayibhile yami qale kwafika yona lingazwayo yafika yakoba wo ayikho le ndoda yabe seyiphuma ejika. Kwafika uPetros esasanda uqhuba xa efika uPetros naye wangena wakroba yo ayikho le ndoda wagqiba washeka wahamba. Now still uMaria bapho Maria belibandla bapho Maria belibandla still uMaria ithi iBhayibhile washiyeka uMaria elila lekoba bekuqale kwafika yena naba bafikayo bafika uMaria sesuka but xa befika bakrobe uba the body is absent. They do nothing about it. Umzimba ukokwenda kufamba ukuyo ngoba abenzi next kodwa uMaria ufika yena athi sele ebelile kuqala wobabiza ngokuya kuwe ithi iBhayibhile walila ekulileni kwakhe phakathi kwenyembezi zokulila kwakhe wakhokha amandla ngoba makakakrobe naye uthi ithi iBhayibhile xa yakroba ubani ubona amadoda amabili
Can I submit to you, Bazaba? Jesus. Uba o Maria bona. Bane timer apha kubo. Yokuyi understand ba no babanye sebezile bawubona umonakalo. But asibo bantu thina bakhawuleza bemke in the scene of the crime. Wahlala uMaria walila. Thethwe ngesililo apha lepasikuba sikhona isililo esilindelwe uMthixo. Walila uMaria and she cried until she saw a vision, until she got a revelation. Yamadoda amabini ngaphakathi ehlakeni. Aba bakhawuleze bahamba bakhobe nje babe sebephinda bejika. They failed to see the man in the grave. Makwazangu wabona lamadoda ngaphakathi. It took a Mary. It took a Mary to see the man, to see the beings. In fact, I know it took a Mary to see the angels in the grave. Umeri uyakwazi kapha kwenyembezi zakhe ubona ubukhoba bukaThixo emekweni efileyo. Akhona uMary bemanje. She saw angels. She saw angels. Now, athi la madoda we, yento ndimulelayo. Tumira ndimazi bani msephi. Lo muntu ndise kuye apha, andimazi bani mthini. Uthe salibele kuthetha leyo phakathi kwezonyembezi. Ithi wanyeka wajika wajoba. Xa isithi ngemva kukho Yesu. Uyabuza naye uYesu same question unilelana. Uzibuza njani imeko uyibona uba ndililela umuntu ofileyo apha ebendimthanda. uMary ngulo ukhutshwe kuye amadimoni ayi7. uYesu wenza deliverance. So ibimina a lot kuye lento yokufaka kukaYesu. Because umhlangule ithemba lakhe belikuye. Yesu uyebani ulilelana. Mary hayi uthi ngiyacela bethu unakhani ngicele bani ngitheni akazazi ukuthetha nabantu. Cela ngicele bani ngitheni oyini umzimba okomzimba wakhe uthi uYesu Mary. Ebende mbisa ngegama avuleka amehlo kwathi kwena. Was born thetha nabantu. Wayibona inkosi yosuku ivukile yiyo ngoku lentithina naye ebedinga nje ahlangane naye. Watshintsha ithoni uYesu yombiza wathi Mary. Ithi iBhayibhile becinga uba uMary he is a gardener. Lonke ixesha ubona nje umuntu ogcine igadi yalapha but until kwabiswa igama kwathiwa Mary why are you Papa. Kulesi sikhulu uYesu uzakubiza ngegama. Mhlawumbe udala uyifanisa lento. Udala uyifanisa lento. Udala umane usithi icawe ziyafana. But in this season uzakubiza ngegama kube kinati kwende moyo wakho. Hayi bonkosi ngikade bisihamba nje kuyinto endingene kuyo. Balonhlakene naye. Uzabiza ngegama izawuye kuba into yethu izaba into yakho. Ngizothi uma ingcwele nangoku khona abantu ababiza ngegama. Ukade ukhonza ungumzalwane nje osifanelayo nabanye nawufaka i-makeup zakho usenkonzweni ube mhle kanti awuyazi uba kwitikiti lezulu seliphumile lakho igama. Uzaba ne-encounter noThixo ubone intonga Yesu ongazange uyibone ngaphambili. Diyo kuwe Nkosi.
into endimangazayo isathi ithi uthe esawuthi nguwe Nkosi wawe emadolweni uMary wabe sefuna ukumbamba yaqala uYesu uthi no, don't touch me. Kasi babe kuthiwa ndiyathetha namhlanje ndithetha about how to handle the resurrection body. Because I understand but abaninzi bethu ewe sifile no Kristu but savuka no Kristu, but we are unable to understand how to handle the resurrection body. Kasi babe kuthiwa bedinokukhulela namhlanje i-mandate entsha in this season is that you need to learn how to handle the resurrection body. Because awukwazi uyihandlisha ngendlela ubuhandlisha ngayo umzimba wokufa. Jesus, don't touch me. Hayibolezo. Jabona uMary lo wenza bebeqhele kuyenza. Yoba xa edibana noYesu uvuka ububele. Abe sekhawuleza uyomonga. Wabe noYesu mhlawumbe ebedla ngoyincumela lento ayithanda bawubona umntana wakhe omongayo. But ngoku isimanga soba xa esiya emadolweni eyomonga uYesu, don't touch me. The reason why you cannot touch me, it is because I have not yet been to my Father. Which means lo mzimba ndinxibileyo no longer belongs kulo mhlaba. Now you can understand my case xa ndithi luphume engcwabeni umzimba awufani nalungene engcwabeni. Lo uphume engcwabeni, it is an eternal body. It's no longer a physical earthly body, it's an eternal body. Because laa nto ingaphakathi yenza umzimba kaYesu ilinikwe ibandla. Now Mary, you cannot touch me with if Mary now has become the body of Christ, you cannot touch an eternal being without having been to the Father. Ayikho possible. Eyoba ufune ubamba izinto zezulu. I got permitted in the spiritual realm. Uba ubamba izinto zezulu. Noba ungumzimba kaKristu na ungakwazanga ubamba nobaba. Jesus, you cannot touch me. This body ngoku ayiyoku buqhelile. Le umzimba, it's a higher grade. Phathwa nje noba kanjani. Yilondo singasekho thina kumdlalo oba hayi Thixo ndifuna le ngale ndiblesse ngale ndizobonga uThixo hamba la sifuna izinto zikaba singabambenanga noba singahlangenanga noba yemali asisekho la lo sizilidlulile. Once ukuthiwe ngoku uYesu akasehleli kula mzimba ungene engcwabeni sele isithi ngokumzimba kaKristu, that means ukwishifta funeka yenzekile futhi silibandla. Because we now must understand kwa i-existence yethu is no longer for ourselves. We are possessed by a higher spirit. Amen. We are possessed by a higher being. Molweni bazalwane. Amen. Jesus, you cannot touch me. Ndimangale ngoba same chapter xa wehlela ngezantsi ithi iBhayibhile uYesu udibana nabafundi bakhe. Xa edibana nabafundi bakhe phakathi kwabo kukho uThomas. uThomas ingxaki yakhe uthi yena angeke ndiyikholwe xa nithi uvukile ndingambonanga ndambamba ndafaka izandla iminwe yam ezandleni zakhe. Ithi ke ngoku impendulo, all right, mandimbonise. Ithi walile uYesu a few weeks later wangena endlini iminyango ivaliwe
The Bible makes a point yoba mayichazwe le ndawo uba akangenanga emnyango wavulela akafikanga waqonqoza wavulela ungene kuvaliwe to emphasize that this body is no longer the same body ebendinayo wangena behleli ekhona noThomas wangqala kuye wathi Thomas, I know you don't believe, put your finger in my fuck umwe wakho enxebeni uzokhola uthi ke ngokubuza njani uba Yesu uthi kuMary don't touch me kodwa uzawufika uthi a few weeks later kuThomas put your finger because at this point kwanalo manxeba kulo mzimba asavulekile. Hallelujah. Amen. If you know anything about biology, namagoqo uzakufundisa. Noko xa selile ixesha between ukufa nokuvuka, ukufa kwakhe ongena engcwabeni aphinda avuke, kuhambe uqengeleke iintsuku ezininzi engeka kwa the fact yoba beka asavulekile lamanje. That means that when you are handling that resurrection body, samani ndinithi basebenza kukwizinto eziyi-reality ekufuneka ufeyisane nazo zoba i-evidence isemanxebeni. Evidence yakho yokuhamba noThixo isemanxebeni. Ayithetha uba amanxeba suphila kuwo, ithetha uba physically ngizayithina Nkosi yami uyakwazi ukuphila enxebeni kodwa ube une-memorial inxeba, une-evidence yoba bendikhe ndadlula apha. Bathi ngesingesi xa beyibiza bathi siscar. Iscar esichaza uba khona into ubukwahlangana nayo ngenye imini ozawuthi xa efika omnye umuntu ehlangana nawe uthi uthetha ungareference uJohn osebhayibhileni ureference obakho ubomi uthi yemakha uhlale phansi ngikubalisele into endikhe ndadlula kuso uzoyibona uThixo akakushiye engcwabeni uthi kuyamvusa nakwabafileyo nabubunqi. Kendadlula kwi-divorce ndiyayazi umuntu odivosileyo uyakwazi ukuphuma ephila aphinde akhokhe amandla aqhubeke nohambo noThixo. He is the evidence. Kendadlula kwi-rejections, kendadlula ekushweni ngabantu ndibathanda. He is the evidence. I might no longer be there anymore. And lili njengendlela endilila ngayo ndiphile kodwa nabubungqina ngoba bendikhendadlula kwazi ulala ndingatyanga, ndiyakwazi uba ndilile endlini ndingayazi abantwana ndizabaphekela ntoni, akukho kuhle endlini bendikhendadlula apha. Yes, evidence. Uzawuyenza into yasecaweni le nto kaThixo uzawusoka uzikhupha ngaphandle ungayibeki kuba lo kanti lo mzimba mtsha kaYesu ndim. Le nto izawuphilisa abantu kanti ndim. Ezinto endidlula kuzo zibuhlungu kangaka kanti izizwe ezawufika zinika amandla kwenza uhlangana naye ngenamandla ndithi uyojonga amanxeba kuyadluleka. Touch my wounds. Njani ke ngoku Yesu uthi uMary yena makangakuphathi kodwa uthi kuThomas phathi inxeba. Yenzeka njani? Is it not that you have been a bit unfair? No. Let me explain it to you. uMary
uMary ingxaki yakhe ifana neyoba ubhujelwe ngumuntu ubumthanda asithi mhlawumbe umuntu othande naye abhubhe xa ebhubhile udinga ufila njani xolweni bahlolokazi ndihalela usabe lapha kuno ngoba xa ebhubha umuntu ubumthanda ndiyayazi bake nami ndinabo abantu abami endibathanda abandishile kukhona into yoba ungayikholwa ibe ngathi ungaphakamisa ifoni ngoku umfonele uzawuphendula akabikho nto ithapha kuwe umkile ingathi angangena ngalamnyango anytime ubone nje iminyaka ehamba engathi avele apha kuwe awukabi nayo into ethi ndiyamkela umkile engakabuyi umele ebekulo meko. She was in that stage where the fact about forget sending home to the sun. I won't go back. That means Usayokoba, I was to Shambi, who will carry Shaba, or Fena, or Pagam. She is still in a state of trauma. She is still in a state of grieving. She is still in a state of denial. Ubike ngokumahluko phakathi kwakho Mary noThomas. uThomas is on the other side of le meko. Yena uThomas uyamkele uba uYesu umkile, but ingxaki yakhe izathi akakholelwa uba abafileyo bangavuka. Those are two different things. Lo kwidenial yoba ayakafanga lithani yadlala mhlawumbe uzaphinda vele kube khona lo uthi yena ufile zange ngabona kuthiwa baphinde bavuka xa befile. uThomas ubethwa imeko uba ningandibonisa nami ndimbone ndikhomba amanxeba wakhe ndingatsho ndingqine ndithi uvukile. Mhlawumbe wayengekho nangoku uYesu ebemane evusa abanye abazalwane adibana nabo befile, kodwa ndinesola uba uThomas lo issue yakhe was an issue of faith. The issue Kamele was an issue of pain. Now uthi Yesu when une issue of faith zakuncedisa iqiniso khona. When une issue of pain, I cannot deal with your pain until I need it. Don't touch me. Ngoba emzimbeni kaKristu sineendidi ezimbini zabantu. Sinabantu abakhangela uqiniso ukhona. Sinabantu abaqhutywa inhlungu. When you are touched by people abaqhutywa inhlungu, uba sebuhlungwini. When you are touched by people abadrivwa yiloss, yes bebefuna ubambelela kuzo zaxuthwa ngenkani zahlutyulwa ngenkani udila nabantu abazakophela. And uyibone ngoba uba ngathetha naye lo mzalwane uzama umkhumqinisa umomeleze elikholweni akanamsebenzi nalukholo. Into ayifuna iba wena yombathwa ligazi nalenhlungu akalapheki. Into yakhe uqhuqela to the grave. Bangasa ubashiya apha abantu abalekele edlakeni uyokhangela laa ndawo le nto ayithanda yifele khona. Sengasa ngayivusa, sengasa ngamvusa laa mntu abemthembise ngomtshato, sengasa ngamvusa mane equqela kwiiWhatsApp zabo. Le bazalwane intlungu inamanyala. Kwexesha sikulo funeka sikwazi ukwahlula uba are you dealing with someone odinga ukholo okanye udila nomuntu osentlungwini, ngoba uzawunyanga into erongo. Lo mzimba kaKristu uneendidi.
Now i-challenge ke ngokube lapha ekubeni la kukhona abantu who are specialists in turning the pain of others into a money-making scheme. Kulula inhlungu ukuyithengisa. Kulula ukuyithengisa inhlungu. Nebandla eli likaKristu sijike ngoku sibe ngabantu abashumayela inhlungu nemithwalo day in day out as long as ingenisa imali. Futhi ngonathi upholile bekhona niwavusayo lamanxeba wakho ngabula mama uqhusha bethetha phezulu ngoba kukho abantu abasi-specialist in manipulating your pain. Suka enhlungwini. Yebazalwane suka enhlungwini. Ewe lila uba kufuneka ulile okwamzuzwana kodwa suhlala endaweni yenhlungu. Uzawuthi angene uSathane asebenze ngayo. Uhambe apha ngoku kufuneka uba mas-understand uba wena mawuphethwe xa usenza ngohlobo okanye uthetha ngohlobo oluthile because eyakho ihlele enhlungwini. Uyasisokolisa. Awufuni unyangeka. Kodwa uyafuna ubambelela. Ubambelela kwakho weighs us down and it depletes the glory. Please, uyakuthanda mina. But don't touch me. Leyakho into ayisadingi nami seyifuna baqhambe ohlangana nobaba uqala. This body can't handle it. Umzimba wovuko bazalwane. Umzimba ofanele ukwethiwa ngokholo. Umzimba ofuna ukugcwaliswa ngokholo. Uzokwazi uoperate in its fullest. Uzokuhlela entweni yokusizela nasentweni enhlungu. Ayondlela lomzimba kaKristu le. Phila. Phila. Ngoba ngoku transference yenzekile. Uwe lokuthi ngwekuye. Phela sibe nginyama. Uwe lokuthi ngwekuye manje. Uwe lo unikwe namandla kwalento. Akasazuphila kuye uYesu. Baba bazalwane. Bathi hayi ke basiqhubeka apho siyeke khona. That time has not passed. Xesha ngoku abakulo lixesha loba ngoku ngabo abangumzimba kaKristu. And so they now need to find indlela yokwenza lento ibisenziwa nguYesu. Yenziwe ngabo. Yenziwe ngabo. Sizothi apha emvukweni. Sizothi apha emvukweni. Uthi uYesu xa ethetha nawe athi njengoba engena nje phakathi kwabo. Ungena phakathi kwabo uthi kubo, as the Father has sent me, I now send you. Njengoba bendilapha phakathi kwenu ndithunywe nguBawo, ngoku mna ndithuma nina. That was the last message uYesu azobanika yona, because that is a message of the resurrected body. That is the message of the resurrected body. The message of the resurrected body is an apostolic message. Bahlele naye le 3 years yonke ebakhuthaza ebakha ebafundisa na yonke, kodwa at the point of resurrection body, the only message they are going to receive is a message of commissioning. As the Father has sent me, so I sent you. Abantu bomzimba wovuko nebandla elitshale kule season sikuyo kumele ibe libandla lothumo. Uba awuthunywa uzawuhlala enhlungwini yakho, wonganyelwe inhlungu yakho. Uba awusebenzi awuzuphila.
ngoba ekuphiliseni kwakho abanye uyaphila nawe. La manxeba asavulekileyo ewe noba useva buhlungu kuwo kodwa azawuvalwa only by uba uphume uyophilisa abantu uthi bambana wamamanxeba lizombona uYesu yaphila. Ndizotsho ke ngomkhumba siyivala le Pasika. As the Father has sent you, so I sent you. It's a message of the resurrection body. When you know how to handle it, and you know umyalezo wayo, uzawuphila uphilisa, uzawubaleka ngamendu xese lo ungazwayo, futhi ungakhathali noba wasinga, ungazami nosivese uba mawuvele uba wena untokanazi. You will become the other disciple. Alithanda igama lami, the other disciple elingenagama. But into esiyaziyo ngo-other disciple is that uqala ofika emzimeni bengekafika abazali. Because the more usaziwa, the higher you go, the more it becomes difficult to relate to the body. That's why uThixo uzaba nabazwayo, uzaba nabangazwayo. Ngoba aba bangazwayo ngabona bazawukhawuleza bafike kunaba bazwayo. Ungayithathi kancinci uyithathe ngathi ayibalulekanga. Into ba elami igama nalivela nini? Sufuna livela. Linda uThixo ambeke case yakhe. Linda uThixo enze ngeyakhe indlela. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes ufelo does not mean upuyo. Does not always mean upuyo. Ngoba uThixo uyakwazi ubuye umva uvele wena. So khawuleza uyikhangela into ovela. Khawuleza ukhangela into yomsebenzi ne-effectiveness. Sometimes uyakwazi uba ube fired nguThixo kodwa ube uvela. Babe besithi abantu sifuna yena. Abesithi uThixo sendimshile yena ngithanda ngikhangela the other one. Kube kuvela. At some point kulomzimba kaKristu we need to readjust our priorities. Because prioritizer izinto ezithile ezisivezayo njengehlabathi kanti uThixo akekho kulo. Thixo siyamazi upowerful uthi kunamandla kodwa sambona ngenye imini emyeka uElijah edudumisa ebanekisa evuthisa imililo kanti akekho kuyo yonke lo ngxokolo. Thixo where he is in a still small voice. Demonstrate le nto ningabhabhazeli nezinto ezibonakalayo. Diveni. Hallelujah. You are powerful. You are. You think? You are powerful. You are. So full of powerful Petros. You are powerful. You are. And when you are now a man like Petros, the impact of Petros. God was so countless who can't get low. Who was watching? Can't get low up. As we serve. Sizawuphuma siyakwendawo ngendawo zethu siyakwisenta zethu. Go and serve. Xa uyofika emzimbeni kaKristu, xa uyofika apho kufuna kuncedwe khona, xa uyofika ekuthatheni umthwalo walo msebenzi unxibe kuwe. That's where the glory of God is. The glory of God is not in how well spoken you are. It is in the work. But
We are not even impressed. We are not even impressed. No, that's even no matter who sitwa usenza khona kusuka khona thina asijongi kakhulu lonto sijonga attitude yakho ithanani nalento ifunwa uninji udala sihamba nabo banye bafike babombe no hayi aphi ngathi abefundisi bambalwa hayi namzawufika ikhawuleze le umfundisi le ncebo namvele sijongile thina awuthi ayabazalwane uyasenyenze into hayi nathi ncebo ngeke nalo uye nje sijongile ngabe ayiqonda le nto yalapha ekhaya kuba kaloku thina sifuna abantu abangazukonqena ukujophola bayongena edakeni but uba kuthiwa kuzawuvuswa into kaThixo namzawubalwa ndekho besenanini amandla wami imali into sikule nto kaThixo and you celebrate. At which point has the Church of God given birth to celebrities? Wanomzimba lo kaKristu Yesu. Wanomzimba lo kaKristu Yesu. Sibana igate. Yoba ikwasithi aba create celebrities. Celebrity preachers, celebrity worshippers, celebrity this, celebrity evangelists. Ufumani bake ngoku nesiyosenzwa evangelistic crusades, evangelists called siza-invite guest speakers ezaziwayo akhona omnye umphefumulo osindiswayo beyenzwayo siyakhuthazana kodwa kuthiwa umvangeli hlabathi liyatshabalala abantu bayagula badinga Yesu. Imvuselelo zethu singabavangeli balixesha ziyakhompyutha wamema utata uRaluhulela wamema utata uSithole wamema utata uSikhali wamema ubani kuthiwa it's a powerful man of God. Nonsense. There is no power there. Into efunekayo uba makuyokhutshwa abaseshibhini abakwi-drugs abasezitratweni kwi-prostitution. They must come out of sin and meet the living God. We are not impressed. We are not impressed. For guest speakers, I'll be when you go conference. Since I was telling guest speakers, sinners, what? I respect the men and women of God. I'm a second soil of Tico. A second soil, but I hear to in mission the mandate. I can't go. He can. When we are able to raise powerful men and women of God in this house, then we know we are succeeding. It's not in the amount yoba sibabiza kangakanani sibabhadelele boma 20,000 kusuka koma Joburg sibalalisha kwi 5-star hotels siwaste imali yema le mali ke simvuselelo pha ukuba abantu ngesithenga sound system siyise Worcester siyise Nyanga loShunyayela siqaleni kuba ibandla le show off siqaleni like must be said kuyo le sibizela uthatha la wethu manje kakumbe ngamachama kaSikhali ngakuthethe ngalawa amancane enyanga umuntu yebazalwane ungaboncinga ukuba ungekabikho 100% healed akhonto unoyenza suhlala phansi ithi noma u20% healed uphakama unokhangela olimele njengalo uthi entaba masiphathele lesiye Jesu uzasinceda phambili jonga namthi nawo afana nawakho abancane jonga nami bujela ngumyeni nahambe ngibhujele ngumyeni akaphili kodwa jonga namthi nalo encane masiphathele lesiye. Siyangikhulula namhlanje
Uba makuyiyo base. Makuyiyo. Hallelujah. Glory to Jesus. Eligazi kuthethwa ngalo apha i-weekend yonke. Lisenamandla namhlanje. Kodwa soleka ngoku ngelithi not only the blood but the body, which is the resurrection body. Yiyo ngoku lekusetyenzwa ngalo. Linguwe. Uzawuphatha lo gazi likaYesu uyobahlamba ngalo. Gazi Yesu. Gazi Yesu. Bona amadimoni ephuma. Bona abagulayo bephila. Wena uzuyenza ngokuhleli kwakho. As the Father has sent me, so I sent you. So I sent you. It's a time in the season. It's a time in the season of the other. Lixesha laba bangaswayo abafundi. Baza overtake abaswayo. Hallelujah. Awuhambi uyokosula imibilo yamadoda athini. Ukuze nawe uzowelwa i-anointing. Gimmicks abantu abazidlalayo phandle. I-anointing esiyazi yothini isetyenzwa ngalamanxeba na. Akucekithe umoya ingcwele. Akudlulise ezintweni. Ibe ngathi ukulibele. Kanti ngolo hlobo ucekithe i-anointing. He's pressing the oil out of you. Something awuthetha ufaka ba khonto umuntu othetha akathethi nje uthetha from a place of anointing. Ungabasoli nabakudlulise kwezo zinto nzima. Inhliziyo yakho manje kuncede kulento. Inhliziyo yakho mayikhawuleze uxolo. Xa uhamba noThixo. Inhliziyo yakho mayikhawuleze ulibale xa uhamba noThixo. Uzawugila ngoku mamthofu. Suba maloto. Makakugile ngoku xa iphuma ngomnyango somhanga ulibele. Suba umuntu obamba isigqubu uza survive kule. Khulula inhliziyo. Khulula abantu. Ngokusetyenzwa ngaba bantu. Akazusebenza abanye abantu uThixo usebenza kwa-abo. Uzamka ke ngobuwena apha usithi banochuku kulaxa abafuni. No kusetyenzwa nguwe lo thambileyo. Hallelujah. Ingayimaki bazalwane. Seza uqiniswa. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Siyathandaza. Siyathandaza. Cela bathi Nkosi. Ndifuna uba ngulo apha. Saphuma apha namhlanje. Ndifuna uba ngulo apha uzaqala uyofika. Apho udingeka khona. Ndifuna uqala ndiyofika. Ndifuna umkhulula namhlanje. Bale ntambiso kaMoya Ingcwele mayihlale phezu kwakho. Uhambe uyobalanda. Uhambe uyobavangela, uhambe uyobashwayisa, uhambe uyokwenza yonke loo nto uMoya Ingcwele athi yenze. Ungakhangelanga uduma. Uzawuphakanyiswa. Uzawuglorifywa nguThixo. Ungazizukisi ngokwakho. Uzakuzukisa uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Cela bathi Nkosi. As the Father has sent me, so I sent you. Siyathandaza. Siyathandaza kakhulu. Bantu bomzimba wofuko. Nomanxeba uwathweleyo. Nomanxeba uwathweleyo. Siphilisa ngawo. Yeka bembone apha kuwe Yesu. Uba kanti lo Yesu uyakwazi. Uyakwazi. Lo Yesu usenamandla ngoku. Ngoku mthatha ubelimele kangaka. Asisebenze ngayo. Uye lo Yesu sithethe ngayo. Uzaphuma nenxiba amandla. Uzaphuma ningabantu bokholo.
ngalendlela akasindi bazalwane ukudluliswa ezintweni kodwa into azinceda ngayo kuba makangahlali kwezo zinto adluliswa kuzo makasoko ekhangele apakhoyo umzimba kaKristu makasoko ekhangele ahlala endaweni ungafani noMary ufuna ukubambelela kwizinto ezikulahlekileyo nabantu abakulahlekileyo khangela ukholo Satanas. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sekukona bazalwane kweli kambe esingekayonyathela kuso sekwindawo ekungekayofika kuso namhlanje umoya ngcwele uthoma nina namhlanje umoya ngcwele ukhulula nina ningulomkhosi khulula nina ningalamajoni khulula amabhandeji bubotshwe ngawo naxa ubufika kule ndawo sikhulula amabhandeji namhlanje sinxiba impahla ezintsha ezikhutshwa kwiwardrobe yezulu sithi uzawuhamba ngaloo mandla wombathiswa wona namhlanje ukuthi uhambe necebo lenkosi uhambe necebo likaThixo ungabanjezelwa nto. Mighty Jesus, mighty Jesus, thank you Lord, thank you. We worship you. Let us adore him, oh come, let us adore him, come, you come. Banye benu nizayongena kweza ndawo benixuthwa kuzo, kweza ndawo beningafuna kuzo, ifike niyovakalisa uYesu. Banye benu bazawuya kweza ndawo beniphuma kuzo nani, nizaziba abanye bastak kuzo, abakwazi uzonyula niyobakhulula kuba isizini yenu. Xesha lenu bazalwane, nizusebenza nzima, anizuyizama le nto, nto nizayithatha ngokholo nisuke niyenze yenzeke, nefiyezi ebeninazo zokulimala kwindawo benilimele kuzo, neka ngoku ngixelisa uPaul owaphuma esixekweni ebethiwe bokoboko, bemlahlele ngaphandle becinga ufile, kodwa wasukuma wasivuthulula waphinde nakulanda into ebethwa kuyo. Nani nizobuyela kwezi ndawo bese nifungile nathi ngeke niphinde ndiyenze, ngeke niphinde nishumayele, ngeke niphinde ndiyolanda mntu ngoba ndibethekile. Zobuyela uyolanda abanye, phinde uyovangela, phinde uyoshumayela, ngoba nifanga lonicebo likaThixo regardless of your wounds, but the plan and the will of God ayifaka konke bakho. Namhlanje sithetha lo nto, sithetha lo nto. Thank you Lord, thank you Lord. Sibibokeza ukuthokozela Nkosi. Just minister. Thank you Lord. Father,
ngicela nizikhokhele. Esikhulu aphi ngicela nisize. Esingajoyinanga kumthanda sicela nisize. Ngicela bazalwane, ngicela lo yokuthunywa nokusebenzisa uMthixo. Khona ibalalekileyo kulo mzimba wovuko sithetha ngalo namhlanje. Ngaphezu kwemandate yokuthunywa ngumuntu. Nithunyiwe. Ningahlali nilibale ngathi anithunywanga. Nithunyiwe. Ningabantu bothumo. Nikwinto yothumo. Ayishujika lonto. Usakuthikolambe limiphefumulo. Usakuthikolambe ukuhlangula abantu. Akazuyenza ngokwakhe uzawuthuba nina. Nisawuya kubangelwana. Nisawuya koboss emsebenzini. Nisawuya kwi-colleagues. Nisawuya ebantwaneni esikolweni. Yonke indawo evumayo nizawufumaneka kuyo ngoba nithunyiwe. Rimoso kuyanga labasika. Nithunyiwe. Abantu bothumo. Nizawuhamba ngentambiso yothumo. Nizawuqala imisebenzi yobukumkani. Nizawuqala amabandla obukumkani. Nizawuqala i-missional groups zobukumkani. Bayengele isikhathi. Riboso kuyata labasata. Rimasaka hante rimusakayata. Nizawuqala imithandazo abanye benu. Niqokelele abantu emstratweni. Nithi basithandaze bazuzu Yesu. Ngoba ningabantu bothumo.
Glory to Jesus. Ake siqhabele umoya ongcwele zakhe.